Mirando aquí na Mag TV. Nako, Bern, si eto mahilig to ng mga ansina klase de pets pati na gato. Yo también mahilig yan ng mga puppies, a man's best friend. Sakto, siendo ahora si Nuayo man kamali, we'll talk about dogs, correct ba? That's right, let's get to know cuántos mga K9 unit dogs aquí na di aton syudad. Si el cuento es acerca del seguridad, hindi debe perder historia este mga K9 dogs. Sabe ba ustedes por qué na mga K9 con este mga pero? K9, abbreviation lang ni del canine, which means outer premolar incisors, angel del iru. Amo kilel por eso la mali K9. Asegun always call the dog by his name, por eso ahora, sabe kita el mga nombre de este mga K9 dogs y el di ila breed. Este gali si Max, uno también de amon hero na Labrador. Este también si Bruce. Pati akal también no, si JB, uno también Belgian. Si Asha, 3 months old, es el pinakabata ng mga K9 dogs. Crossbreed este pero, 80% German Shepherd y 20% Labrador. Por causa na di ila flexibility na weather, mayoria del mga K9 dogs es Labrador mezclado de Belgian breed. Kung sa bagay el roles y el mag-assign tasks de este mga K9 dogs. El assigned task nila, syempre, to identify the scent of explosives. Asegun, ta puede identificar este mga pero con mga explosives. Por eso, grande gayod al ayuda di ila, por ejemplo, si ta busca bomba na un lugar. Por eso ahora, sabi kita si cosa el mga trainings kita hace para con este mga K9 dogs. Daily activity damon, tiene kami sniffing, ball throwing, obedience, and obstacles. Posible gaha keda un K9 dog el mga domestic o ordinaryo mga pero? Tiene la posibilidad el other dog keda K9, depende se na handler. Kimodulet ang train ko nese. Naadmiti también este si PO1 Manzano que grande gayod ang ayuda del mga K9 dogs kanila. El K9, ta pwede sila man-detect concealed explosives na hindi kita ta pwede mira na mismo daton ojos. Y con el mga K9 dogs, muchas gracias na ayuda para na seguridad di aton. While kung maiga sila, be mucho gaha bagahe, vehikulo, motor, destrosaw gaha. Para kumigo kay el mga K9 dogs ara, ta pwede silbi inspirasyon para kanaton. Mira tu, si el mga pero ta pwede asi ansina para kanaton, what more lang kita mga hente. Siyempre, Bern, debe también hindi kita keda dependent na mga K9 dogs di aton pati na otoridad para na di aton seguridad. Y siyempre, nesesita keda kita vigilante, aktibo para bisya ko na di aton alrededor. And now, Bern, it's sports time. Sabi yo se, yauyo, yahuga daw tu. Hindi lang uno, si hindi dos juego. Kusa-kusa si mga juego kay. Este el 9-player sport EL9 ball game. Let's watch it. Nakikita ahora na grandstand kamags para jugar un juego que necesita 9 players. ESL Baseball. Este mga jóvenes es cuantos lang na mga baseball players aquí na syudad. Sila el Kinematics. More fun to play kasi one is ben enjoy like klase de juego. Tan improve el dito yung flexibility, presence of mind. Kita pwede supla ko, ano? Taginda man, baseman, home otro feeling ba? Alegre kayot. Kasi bien satisfying na feeling na tan pwede man score. Tiene significante 9 posisyon si tahuga con este juego, especialmente durante el defensa. El quinta visual yung scenario, el catcher. First base, second base, third base, rookie shortstop, left fielder, center, right fielder, pitcher. Siyempre, kamags, antes kita prinsipya el juego de baseball, necesita sabi kita ang mga basic equipments kita usa. So, necesita kita gloves, el bola, y el bat. Tabisti también helmet y chest protector el catcher. El objective del game, akelo, tupoto el bola, kabar, corre una 4 bases, form diamond. Si Ken pwede corre sa liga na home plate, mo score, or 3 outs. Kung sa kahapasan na juego, si hindi kompleto el 9 players. Hindi pwede, hindi nebe huga. Kasi si Palta 1, parang paltra na defense. Si Ken Liman miss na naubilog depensa na hindi man out. Like kasi first base, si may first base, na, si Ken man kung nalaman tag or kasi out. Si na fielder namin, si Chenny Ken pega alias, si Ken man receive, si Palta yung uno. Tiene también según beneficio ta puede sacar si ta juga baseball. Sina physically, tan improve le, sina emotion tamen, tan akal to, tan touch to kay taga akal sina. Pati socially, ta pero tu man conocían mga gente, mga todo lugar, tiene friends. From a 9-player sport, let's now play a 9-ball game, el billiards. Uno na magajuego que quiere jugar el magazamboangueño, especialmente durante the ila leisure time as el billiard. For fun po, pati nakakaalis ng stress. Fulfilling po pag ikaw mismo yung naka-shoot ng 9 ball. Enjoy siya. Masarap laruin. Ano, masarap ang feeling pag mapasok na yung 9. Parang panalo ka na. Na 9-pool game na billiards, necesita man shoot o man pocket con el 9 bola at any time during the game. Pero debe anay man target con el lowest numbered ball. Siya puede at man pocket con el aka 9 bola, eto ya el ganador ng juego. Na baseball, importante gayon si 9 el mga players. Y na billiards, importante que puede man shoot o man pocket con el 9th ball. Ta parece que el number 9 el basehan del dos mga juego. Quiere decir, no puede jugar el billiards y baseball si hindi 9. Tainsin niya lang sa kanaton kay na vida debe sakto. No more, no less.